Jasemet Pini tarik sirkep Agosto pai ciklu Jasemet nala tumhan kacupanan ko kalam di bangke porteng pen nang sitong don pocuro lo Jasemet kat news lapen ke KARBI Anglong live lapen ke time news difu news 18 news 7 lapen ke KARBI Long Berta news fast hadu ilang tuma porteng pen nang sitong don pocuro lo isia bangke tumat hanai patumi Sochen konsensi EPSLC abitung atumpen Jasemet la Dr. Nomor Mumin Abhan opinion ninga puni kopi ke cepeklang labang solam thialong nilitum nili methang lapen jala inrusin timung lapen gamos songhang nilitum amen en ponsi la ini tarik sirkep Agosto pai ciklu Jasemet nala tumhan kacupanan ko kalam di bangke porteng pen nang sitong dun pocuro lo Jasemet kat news lapen ke KARBI Anglong live lapen ke time news difu news 18 news 7 lapen ke KARBI Long Berta news fast hadu ilang tuma porteng pen nang sitong dun pocuro lo isia bangke tumat hanai patumi Sochen konsensi EPSLC abitung atumpen Jasemet la Dr. Nomor Mumin Abhan opinion ninga puni kopi ke cepeklang labang solam thialong nilitum nili methang lapen jala inrusin timung lapen gamos songhang nilitum amen en ponsi latum Jasemet la so apres bangke RDI pipono so nang klasi kapirem dia phandok sike claim BJP party kape hai ye phan sike claim asi tum Dr. Tuliram Ronghang KARBI Anglong Tumas Council a CM alangli amang kahemana tengpen pini as a whole KARBI Anglong lapen di mahasolong non ke wangji 2026 MLA election ahut stame KARBI Anglong along pen long po MLA election do laso long po election along ka mesen percentage pen kape hai pan si kam claim bo sitame alang litum bangke nilitumamen ang parta nilimen humsi ning theklong pasan ye thola asi la anamo ke bang we lan ke ningji nang ne la pake asi nilike BJP ke join ke December tariking koi ben si join lo la sop hi ben ke nile hala sorni ta lam jak pilo tum kantu we social media no si pilo homosting koi ra truck along sabne January tarik isi ben ke continue do de sang se pen si mass joining a program pen kapre political party pen pachiosi Bharatiya Janata Party along kapewang labjia phan itu ma CM Dr. Tuliram Ronghang kapen thara teng pen KARBI Anglong atok anu arata ning isibet pen kedo thip pen KARBI Anglong kisung kitu ka farman article 244 samne non alangli dobom ahut CM dobom se kape chonya phansi ki ongdung intellectual pen ching ki bom ching wai bo laswa mon sam ke dolong yong si komatni nang kelang dunon epen nili puthak lapen komane mania puthak lasu karbok taw mangge labangge itum Bharatiya Janata Party him bangge dengponone lapen ke lasona mangge monon pini ponpe de ning e nili EPSLC pan parem nangji pusi piniar nya da dode sang se claim bom lang alang to mangge cleaning son no hang phan ning theklong itum EPSLC hai pugani ye bangge konat pensi kan ye damama pen alang le tum pen nili ahem ke dam bota we phun ka chingki bota nili je theklong le ase lahailam kan ye bangke nili puthak kapaluk sonye phan bangke la tum mathanang ne lapen ile tum ke munit cho ile tum phan nang ke rai siningang song ke do itu mahem pu arna matum si nili ke claim kopi ma lapen nang li ke claim kopi ma la tum hadu beta ahok pet ke claim along ko malama la ke arnam ke dun bio ko long seta lasi lahaya bangke charbok nang ne lapen nili alang tum phan ani kongko pen pina ningke su alam ki pu butawe alang tu men ki tuteli hum sa hum he nilige sa alang li nil tu nilimen nang hum pon mangke lake chok chepik lo ko bangse nilige jong pon lo asi social media long paje thang posta non ke wangji 2026 MLA election la long truck KARBI Anglong pen dimasa long ke BJP Bharatiya Janata Party highway ji la pen so election ki judlo polote IPSLC mase lake prithang ko abidet ko ala hello nilina teman klar dake pasini ke lasi ladak KARBI Anglong arlo komatne ali dartum ke wangtong thekthelang Bharatiya Janata Party long polotang te labang munthi sigeme athe non ningkan kripho nilika de pulo pini pen cenglok ningkan kripho ke akapre ka party dake wangi buge kace char masi cecar ce lage klar dakalam lo asina tumhan tong sekot penang halam thike lapan cholo kardom
Pia party ka pe hai ye phan se claim asi tum Dr. Tuliram Ronghang Karbang Thomas Council a CM alangli amang ka himana tengpen pinik ese hul Karbang long pen di mahaso long non ke wangji 2026 MLA election huts tame Karbang long pen long pho MLA election do laso long pho election long ka mesen percentage pen ka pe hai phan se complain mo sitame alang li tumbang ke nili tumamen ang parta nili men humsi ning the klong pa sa niye thola asi la anamo ge bang we lam ke ningji nang ne la bang ke asi nili ke BJP ke join ke December tarik koi ben si join lo la so phi ben ke nili hala so ni ta lam chak pilo na tum ka tu we social media no se pilo homosting koi ra truck along sa me January tarik isi ben ke continue do de sang se ben si mass joining upon la pen kapre Google party pen pachiosi Bharatiya Janata Party along kapewang labjia phan itama CM Dr. Tuliram Ronghang pen khata teng pen Karbi Anglong atok anwara taning isiwet pen ke do thip pen Karbi Anglong kisung kitu ka farman article 244 same la non alang li dobom ahuts CM dobom se kapi chunya phansi ki ongdung intellectual pen chingki bom chingwai bo laswa mon sam ke dolong yong si pomatne nang ke lang do non epen nili puthak la pen pomatne mania puthak laso karbokta mangke labangke tum Bharatiya Janata Party hin bangke teng ponune lapen ke lasona mangke monon phini pon pe de nei athe nili APSLC pan parem nangji pusi piniar nya ta do desang se claim bom la alang tu mangke cleaning son hang phan ning theklong itum APSLC hai pugani bangke konat pensi kan ni daloma pen alang le tum pen nili ahem ke dam bota be phun ka chingki bota nili je theklong le asil hailam kan ni bangke nili puthak kapaluk sonya phan bangke latum mathanang ne lapen ile tumke munitjo ile tuma phan nang ke rai siningang song ke do ituma hem pu arna matumsi nili ke claim kopima lapen nang li ke claim kopima la tum khatu beta ahok pet ke claim along komalama lake arnam ke dun jokolong sita lasi lahaya bangke charbok nang ne lapen nili alang tum phan ani kongko pen pina ningke su alam ki pu butawe alang tu men si totally hum sa hum he nilige sta alang li nili men nang hum bon mangge lake chok chip pik lo pangse nilige jong pon lo asi alang le tum son la third class alam kani bangke Karbi Anglong ra ta dengune apen gel jong he le alang tum chipin dak jong he le claim jong he le ningji tap social media long pache thang posta non ke wangji 2026 MLA election la long truck Karbi Anglong apen dimasa long ke BJP Bharatiya Janata Party highway ji apen laso election ki jutlu pulote IPSL se masela ke prithang ba vedet po ala hello nilna teman club dake pachini ke lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne ali dartum ke wangtong thekthelang Bharatiya Janata Party long pulotang te labang munthi sigame athe non ningkan trip ho nilga de pulo Pini pen cenglok ningkan krip hoke akapre ka party dake wangi buge kace char masi ce char ce lage klak dakalam asina tumhan tong sekot penang alam thike lapan chalo kardong